leyiwani. Munghana Lonene FM. Makombandlela. Makombandlela. Hardware va ri hi leyi mintshovo yo hlamarisa ya n'hweti ya Dzivamisoko. Tithangi ta mati 2200 liters, 2090 rand. Rivanti ra garaji ra Braweni, 1550. Welded mesh 100 by 100 by 1.8 meters i 399 ntsena. Kasi semente ya Mamba leyi nga tiyisisiwa hi va SABS i yo chipachipani laha dorobeni. Tithayili ta le hansi ta nhlawulo wo rhanga ti sungula 87 rand hi xikwemitara. La Duma Hardware va dilivhara. U tshama u karhatiwa hi mavabyi yo fana na chukela? Tialsa ta khwiri kumbe tialsa ta xivelekelo na yan'wana yo tala. N'anga ya xinto TZ Ramaliba u kona ku ta ku pfuna hi matshungulelo ya xiAfrika. Tana u ta n'wi vona eThohoyandou na le Chiyungani 1 eMutare. Vuxokoxoko u nga bela riqingho eka 072 608 4823 kumbe n'anga hi yoxe TZ Ramaliba eka 072 608 4823. TZ Ramaliba, n'anga ya xinto eThohoyandou na le Chiyungani 1 eMutare. Munghana Lonene FM. Makombandlela. Mixer wa mina wa nkoka loko swi tisa sweswo ahe joe khoma la mina na cina khoma la hi loko ku nghena nghwazi wena mixer wa mina wa nkoka a ku ri vuyimbeleri bya penny penny kasi byi ri karhi byi humelerisiwa hi vona bu joe sherimani na pfumela leswaku hayi hambileswi nga malembe ndzhaku le kwalaho nga kona a byi ku ninginisa hi ndlela leyi ni tivaka byi ri na matimba wa swi twa na leswaku sound ya kona yi mixiwile yi vupfile swinene kambe madyambe namuntlha muyingiseri wa mina wa nkoka hi vulavula hi bu joe shirimani ku nga um muyimbeleri wa wa vunanga bya xitsonga nqambi hala tlhelo muhumelerisi lava ku vula ntiyiso um vayimbeleri vo tala lava hi va tivaka lava dumeke um namuntlha u nga ta swi twa leswaku va swekiwile kwala atimbiteni ta vona bu Joe Shirimani. Madyambe namuntlha hi na nkateko ya ku tshama na nghwazi leyi kona kwala studio hi tlangela vutomi bya vona hikuva nongonoko Minkondo ya Tinghwazi i nongonoko lowu lavaka ku teka nkarhi ku tlangela vutomi ni migingiriko ya munhu a ri karhi a hanya hi n'wi nyika swiluva swa yena kwala moyeni. Madyambe namuntlha muyingiseri wa mina wa nkoka a ni va vulavuleli bu Joe kambe va tshame na mina kwala eh uh, Bujo ni mi amukela ka nongonoko minkondo ya tinghwazi ri perile. Eh ri perile pastor wa mina loyi ni n'wi rhandzaka swinene. A khensa swinene Bujo. Eh yin'wana ya matimu ya vutomi bya mina lero va ta swi twa na vanhu loko ni va byela ku pastor ni va tivela kwihi. Kule swinene. Ya swi tele swinene ni khensa ku vitaniwa ni ta la ni ta ni ta vulavula hi swa vutomi bya mina eh va ta ni khomela na rito heyi a ti jika ngopfu a ti jika mujiko a ti jika Eh, munhu a hi cina hi kha hi va cinisa giyani hi va cinisa venda i se ni ri va ta ni khomela katsongo kambe ni ta ringeta hi matimba ku eh ri nga fambeli makumu rito a khensa swinene bujo xin'wana xi tsakisaka swinene i ku tiva leswaku eh loko hi ku minghena minghwazi hi langutise le ndzhaku ndzhaku le eh laha mi sunguleke kona ni namuntlha na sweswi loko vula ku namuntlha kunene a ti ri ku vuyeni leswi kombaka swinene leswaku ku vula ntiyiso laha ka riendzo ra vunanga ma khomelerile swinene kambe ni byeleni loko hi vulavula hi joe shirimani kahlekahle hi vulavula hi mani ha mi tiva hi mi tiva xitejini hi tiva leswin'wana hinkwaswo kambe hi vulavula hi mani loko hi ku joe shirimani xana eh na loko ni ta suka ni ta haleni a swi ni tikela ngopfu ku loko ni ta fika laha ni ku Joe Shirimani i mani eh. ni swi ta ni swi twa swi huma ka e, e, eka rito ra mina eh. ya ni twa swi tika ngopfu ni ku eyi ni ta fika ni ku Joe Shirimani i mani eh. hi ku Joe Shirimani ni tiva yi ri munhu loyi vanhu hi ku hambahambana va n'wi describe-aku hi ku ya hi ndlela leyi va swi twisisaka xiswona ku Joe Shirimani i munhu wa njhani kambe hi ku komisa mina ni ngo Joe Shirimani i munhu wa vanhu yes eh i munhu loyi va nge hi xilungu va nge I put people first mm, mm. before mina ni ta languta swa mina mm. eh lero vutomi bya Joe Shirimani eh ni tshemba ku loko ku nga ri na vanhu lava ni hanyisanaka na na vona mm. a ni byi voni ku ri vutomi lebyi byi nga xayinaku mm, mm. Se Joe Shirimani i munhu wa vanhu mm. loyi a nge loko a etlele kun'wani before ni ya etlela mm. loko no vona munhu un'wana a smile a tsaka mm. hikwalaho ka mina mm. ayi ni twa moya wa mina u tsaka swinene na loko ni etlela ni tlela kahle ni lorha kahle ngopfu mm. E Joe Shirimani i i jaha leri ri nga tswariwa eh, eka ndyangu wa ka Ntimbani. Oh, yes. Eh, Ntimbani i xivongo mm. Shirimani i vito ra kokwani mm. Leri vatswari va nge mina ni te loko ni beburiwa ni ri rilela. Rilela mi rilela. Se i n'wana wa Xalati. N'wamongwe. Mdondolovani. Va ka Ncila a va wu loli, loko vo wu lola wa tshoveka. Hi le ka vakokwani. Okay. Bava ku nga Pete wa ka Ntimbani. Mdluli. Se ni jaha leri ni nga hosi eka mhani na papa. Oh yes. Lava va taku van'wani va ta va ta va landzela lero i hosi ya kona. Hambileswi va nge ku rhanga ndlela a hi vukosi, ni nga tivi ku kun'wani kun'wani swi va swona. Ya, swi va swona. Se ni nga ku ni munhu loyi ni nga kulela Pitori. Ni ta swi vekisa xileswi. Hi ku tumbuluka hi ta hi huma eka N'wamitwa hala ka Mandlakazi. Oh yes. Hi lava kokwani hinkwavo va nga etlela kona. Se ku te ku ku hi lembe ra 1968 hi ti 29 ta March loko bava na mhani va katekisiwa hi jaha. Ivi jaha leriya ku va yena Joe Shirimani. Vito ra kona ku nga William leri nga paseni. Hey, a ma heli mavito lawa. I Joe Shirimani William wa ka Ntimbani. Yes. Se ni nga ku komisa, ni nga swi vekisa xisweswo lero to tala va ta twa loko hi ka hi famba hi ya mahlweni. Vu Joe mhaka yi kulukumba swinene. Ku vula ntiyiso lera William ho ri twa namuntlha kambe ri mintiwile. Ri mintiwile hi Joe. Na Ntimbani ho ri ho xi twa namuntlha xivongo lexi kambe Shirimani hayi u mintile hakunene. Kambe mhaka yi kulukumba vu Joe ku na nuna un'wanyana va nge Don Williams loyi va nge u ve a dyondza nkatara a ri na malembe ya 14 kambe n'wina hi vona mi dyondza nkatara mi ri na malembe ya 8. Xana katara yi na ku hoxa xandla njhani eku vumbeni vutomi bya muchayi kumbe nqambi na vo tala va sungula hi nkatara va nga se aka leswo talatala mi nga vula yini hi ngopfungopfu kwale ku sunguleni ka ku va mi ri karhi mi chaya nkatara kumbe mi dyondza ku chaya nkatara mi karhi mi swi dyondza ka mukhalabye? Hi swona ni nga ku katara yi fana na xibamu xa socha. Socha loko ri ya nyimpini ri fanele ku ri va na xibamu. Ene xibamu lexi fanele xi va na ti-bullet. Se ni ngo mina katara i ntiyiso. Bava a yi ri muchayi wa katara. A self-taught guitarist. Loyi ni nge a hi munhu loyi a va ri a professional guitarist. Va nga recorda tinsimu. A ku ri munhu loyi a va rhandza ku yimbelela swinene. Ene papa a va ri na rito ra kahle swinene. May his soul rest in peace. A ku ri munhu loyi a ku ku loko hi heta ku dya swakudya swa namadyambu. Va hi langutisa laya ni ri na vamakwerhu laya. Va ku no, swakudya leswi. Kambe swakudya ku na xo rhelerisa swakudya. Okay. Se swakudya swi rhelerisiwa hi tindlela to hambahambana. Se ndlela ya mukhalabye a ku liya yo a hi rheleriseni swakudya hi risimu. Se bava va ta teka katara liya. Va yimbelela tinsimu laha. Ey, ku ta ciniwa man, ku ta hlaveleriwa. Swi nandziha na rito ra mhani hala khoneni. Mhana mina ni tshemba ku va ni yingisile, a mhani ni nge vuli. A ni nga vuli mhani. Se bava va yimbelela tinsimu hi hlavelela kwala. Se loko nkarhi u karhi u famba na mina laya ni va na interest. Hayi manana leswiya. Se ni tshemba ku a yi ri mhaka ya ku swi suka ngatini swi ya ngatini. Se ha ni va tshika hi ta yimbelela, va yimbelela swi nandzika. Every night, every night, every evening. Se ai ku ta ku siku rin'wani ni ku no, na mina leswiya ni nga swi zama leswiya mani. Na ni ta swi zama la. Mo ni vona. Loko ni vuya xikolweni, ni fika laya, a ni vutisi mhani. Mina na ti langutela ku, katara hi xitsongo, hambi u xi fihla xa vonaka mani. A ni ta ku loko ni langusa laha khoneni laha va va fihlaka swa vona kona ni yi kuma katara ni ta teka katara liya ni fika ni jika hi yindlu laya ni fika ni tshama hansi ka ehansi ka sinya laya a na mina ni ta tlhavatlhava kwala ni tlhavatlhava hambi swi nga twali ku swi ya kwihi mara aka mina swi twala na ni kha ni yimbelela laya na mina swinara leswiya ni endle hi ndlela leyo ku fikela laha mhani va ni vonaka koho va ku no mani n'wana loyi onge wa swi rhandza leswi Na ku wa swi rhandza swinene se va ku ka mina n'wananga a na chanda byela bava weko na wena na ku na interest ka swona leswi ni ku ya mhani va ni lamulerile se loko mhani va va vulavula tani se ni ba ngoma ni mo ni ni chayela ngoma mhani and ni tsundzuka ni qambha risimu rin'wana leri a ri vulavula hi message un'wana loyi u nga tshika u humelela aka family mhani va ku n'wana loyi u na nyiko ni ve na nkateko swinene vatswari va mina va va ni sapota swinene eka nyiko leyi se hi makumu kwalaho to cut a long story short bava na vona va swi vona se va ni sapota na va ku loko va ta va vuya ntirhweni ti-weekend na vanghani va vona va tshamile laha kaya tana haleni n'wananga tana na katara liya a ta teka katara a ni yimbelela ni va entertain va karhi va ni ba hi timali nyana kwalano na swi vona se hi yona ndlela leyi ni nga va na ku navela na ku tsakela ku ni endla swa vuyimbeleri se ni vona ku no nga ku hi yona ndlela leyi Xikwembu a xi ni xi nga ni hlawulela yona eku fika namuntlha kambe yona ya ha lehile nyana ya fambanyana va va swi twa xirimani lexi xi huma kwihi kunene ni pfumeleni hundza la mindzeri nongonoko minkondzo ya tingwazi tshame kahle na ngwazi ya hina ku Joe Shirimani kasi nongonoko humelerisa makwerhu Bongani Maluleke mina Pasiswa ini ku tisela wona amoyeni ku fikela vhiki leri taka ku fikela awara ya nhungu ku fikela awara ya nkaye hi tshame ka nongonoko minkondzo ya tingwazi hi hundza Mina hi mina Salati Elizabeth Mongwe ni nga tekiwa aka Shirimani ni twala jaha loko ndi Joe Shirimani hayi jaha lera mina leriwani ri tituzela ngopfu ri tlakusi xivongo xa ka vona xi ri yisa le henhla le ku fana ka na lomu a nga sungula kona a nga sungurisa swona u sungule na ku wa tlanga a tlanga tlanga i nyiko la nga hi nyika hi Xikwembu se na sweswi mina mutswari wa yena ni nga sala ni ri nexe nene a humeleli a ya mahlweni a nga debyisi tintambu mukhu la nga tikhoma hi wona tikhomisana na khensa n'wananga aka mintirho ya wena leyinene leyi u yi tirhaka na ni nga tlakusa xivongo xa ka n'wina xi ya mahlweni mina mana wa wena Salati wa ka Mongwe wa ka Valoyi wa ka Mdondolo wa ka Ncila Vawululi ni tinyungubyisa hi wena mina mana wa wena ni Xikwembu xi nga teka papa wa wena mara se me ni nga sala mutswari wena ni tinyungubyisa ngopfu loko tlakusa xivongo xa n'wina xi ya henhla xi tsakisa tiko na vanhu hinkwavo tshama hi tsakile swona na leswi swi endlaka a swi humeleli swi ya mahlweni n'wana Munghana Lonene FM. Munghana Lonene ni nge pfumali nchumu Munghana Lonene makombandlela makombandlela kunene mintirho mina nkoka yingisele Munghana Lonene FM makombandlela nongonoko minkondzo ya tingwazi ngwazi ya hina ku Joe Shirimani muyimbeleri ni nsini ya vunanga bya Xitsonga muhumelerisi wa tinqambi leto tala swinene ku Joe loko mukhegulu va vulavula entsini swi ta ka miehleketweni ya n'wina xana Lexi fikaka miehleketweni ya mina xo sungula ku ni va kuma kwihi mali mali va yi tiva mhaka leyi hayi na ni nga ku na katekile swinene ku kumeka mali va ha ri koho hi ku swa kala ku tanihileswi bava va nga hi siya swa kala ka vo tala ku va va kumeka mutswari a ri kona munhu a ri na malembe lama ni nga ka wona namuntlha mutswari a ha ri kona a ha ni dyondziselaka ku n'wananga ni ri yana mahlweni mani la ni nga kona ni ri na cancer loko ma ha vona ka ha ri na matimbanyana lama ni nga phuxaka yona ni ya mahlweni hambileswi ni nga na switukulwana na switukulundzu ni ri ni ta ringeta hi matimba na cancer swinene swi ni khumba ngopfu a moyeni na sweswi na nhloti mina ni na mihloti ya mina yi le kusuhani ngopfu na yi khomisa ni ngo mhani na cancer mhaka yi kulukumba swinene ku Joe xin'wana lexi loko mi vulavula hi ndyangu lowu hi mhani na papa ni vona va hoxe xandla swinene eka ku vumba nyiko ya n'wina tanihi muyimbeleri a swi hlamarisi loko namuntlha mi karhi mi ninginisa misava loko langutisa ka vunanga bya Xitsonga kambe a hi langutiseni leswaku ingaku na n'wina mhaka leyi mi kota ku va mi hundzisela aka vana mi nga hi byela yini ngopfungopfu hi migingiriko ya vana loko hi langutisa riendzo ra vuyimbeleri maybe before hi langutisa vana vamakwenu mina sesi la loko se ta ta vuya swinene so ndlela Xitsonga hi laha mi koteke tanihi mativula ku endla leswaku nyiko leyiwani na ndzhaka leyi mi kumaka aka vatswari lava va nga langutelangiki hansi a ni ma vona mutswari wa swi kota ku tima ndzilo wa ha pfurha nyana tsundzuka papa mina na swi ta n'wa yingiseri a wu ku loko i ku papa na ku jikajikanyana ni hi lava ku ya tlanga bolo na vanghani va ku i lava ku jikajika n'wana jikajika yini Mi nga humi. Loko ni va lava va rhandza ku bolo, va rhandza Sundowns, na loko va ha ri a Pitori a va ya va yi wacha kunene. Se loko va lava se va rhandza bolo mara papa leswaku fe hina loko la tlanga bolo a n'wi jikajika hi jika na mina mi rhandza soka so much. Kambe loko hi langutisa ndzhaka ya vuyimbeleri, hi vona ku ri leswi vatswari va veke va swi hletela eka n'wina ni vamakwenu. Mi nga vula yini hi ku hletela kokoloko ni vuswikoti bya n'wina ku va mi swi hundzisela ni le ka vana xana? Ni ngo ni sungula hi hi vamakwerhu. Ya, tanihileswi ni nga vula ni ku ka man'wani i mhaka liya yo swi suka engatini swi nghena engatini. Ni teka ku mhaka leyi ya ha suka le ka vatswari, ngopfungopfu ka bava, tatani. Hi ku loko mina ni karhi ni endla leswa vuyimbeleri, a ni ku loko ni kandziyisa tinsimu, loko hi ta fika ka mhaka ya ku kandziyisa tinsimu, va sesi mbisani ya mina lava taku ndzhaku ka mina sesi Oma, na vona va hi siyile, may her soul rest in peace. Na sesi Khombo lava ni nga na vona, ku na KK Shirimani. Se ni teka ku mhaka leyi handle ka loko mina ni va teki ni va hoxa studio ni ku a hi tirheni, na vona ni teka ku laha mina ni nga teka kona matimba lamaya, na vona va teki laya. Hambi leswi va nga teka mina ni nga rhanga ni teka, na vona va teka. Ene na ngati na vona ku swa pfumela hi ku na loko na vona va hoxa rito laha na lahaya swa tsakisa ka vanhu. Swi vula ku ni teka ku na vona i mhaka leyi yi taku yi huma a ka tatana. Ma swi vona se i ni ngo i ndyangu wa music. Se loko hi famba hi ya laha ka va mina vana na vona hina ku na mhaka yin'wana ni vonaka yi humelela laha aka ntlimbano. Ku na leswiya swo dyondzo a hi dyondzo liya yo munhu va n'wi teka va n'wi veka hansi va ku va n'wi dyondzisa xo karhi. Hi ku ni vona hi jaha leri ra mina, sweswi i munhu loyi na yena ku nga tata album ya yena ni n'wi feature ka tinsimu tin'wana ta mina, i Brace on Shirimani. Se ni tsundzuka ni n'wi vutisa ni ku, kasi why vito ra wena ri lehi so? I Brace on Shirimani. Why ingaku Brace Shirimani? Se a ku no papa, a ni ri n'wina ni Joe Shirimani. Se Shirimani loyi a ni ri hi yena i mavizeni wa n'wina? Ni ku e. A ku e, Ton loyi na yena i mavizeni. Ni ku mavizeni wa wena wa xilungu? A ku no, Ton i Mahlampini. Lero va ri mukhalabye lava va nga khoma yena, a va ku loko va lwa na munhu va n'wi teka va n'wi lahlela ensinyeni wa mimiti. Se rito leri ri suka laha. Se jaha leri ra mina ri fana na mina, a ri humi studio laha michini ni na mina ni va ni complaina nyana ku hayi ndoda, no no no, it's too much. Nkarhi wa tibuku u kuma kwihi? Se lexi ni tsakisaka i kota ku balansa tibuku. Se na buti wa kona na yena i munhu loyi a nga ka xona na yena. Ku va na lexitsongo lexiya na xona xi huwelela tinghoma ta mina hinkwato, ene loko xi hoxa rito a i hi tinghoma liya kusuka kwale ka va banana le ku ta va Limpopo Poison, loko swi nga swi famba swi fika ku ze swi fika laha. Ni teka ku na mina support ni fanele ni va nyika yona, kambe ni fanele ni va byela xiximo na ku va nyika dyondzo ya ku education first. Mhaka yi kulukumba swinene. Ni pfumeleni buto yi hundza hi laha hi tiphina hi rin'wana ra tinsimu ta nhenha leyi tatana Joe Shirimani emadyambyini namuntlha. Vito ra mina wa nkoka hayi ka ciniwa hi tiphina hi ndlela yaleyo. Yazini bafowethu, tinyosi into encane mara hey, sibeka indoda phansi. Ntsundzuko wa vukati byin'wana byi ta landza endzhaku. Gavaza u nga yi hlolele, Gavaza wa yi hlolela, Gavaza u nga yi hlolele, Gavaza wa yi hlolela. Ye Gavazo, ye Gavazo, ye Gavazo, ye Gavazo. Hlayisa dyondzo, Gavaza, hlayisa dyondzo, Gavazo, hlayisa dyondzo, Gavaza, hlayisa dyondzo, Gavazo, evukati bya wena, hlayisa dyondzo, Gavazo, evutomi bya wena, hlayisa dyondzo, Gavazo, hlayisa dyondzo, Gavaza, hlayisa dyondzo, Gavazo, hlayisa dyondzo, Gavaza, hlayisa dyondzo, Gavazo, evukati bya wena, hlayisa dyondzo, Gavazo, evutomi bya wena, hlayisa dyondzo, Gavazo. Khetsile, khetsile, i vukati bya wena. Khetsile, khetsile, u yo tilavelo. Wa nga miela mtavele n'wana, wa nga miela kurilo, wa nga miela mtavele n'wanango, wa nga miela kurilo. Swa vukati swa tika n'wana, wa nga miela kurilo, kodwa va vulavula hi wena. Wa nga miela kurilo, va ri no sweka u sweki n'wana, wa nga miela kurilo, va ri no sweka u sweki n'wanango, wa nga miela kurilo. We mtavile n'wana, we mtavile n'wana, a wu mieli ku rila n'wana, we mtavile n'wana, we mtavile. We mtavile, a wu mieli ku rila, va ku vulavula n'wana, wa nga miela ku rila, u yo tiketelo, wa nga miela ku rila, u yo tiketelo, wa nga miela ku rila. Khetsile, khetsile n'wana, wa nga miela ku rila, u yo tiketelo. Khethile, khethile, Munghana Lonene Thabile. FM. Makombandlela. Major wa mina wa nkoka lowu nga swi tivi ku i DJ Pastor Strike u ta swi twa kwala namuntlha ni ku mixela tona hi ndlela yaleyo. U swi twile leswaku no tsika sin ni ku gabaza khetile, khetile, hi vunqambi bya Joe Shirimani. Wena mixer wa mina wa nkoka, hayi hi tshame ku tiphina laha, hi tshame ku lungha. But Joe, a hi langutiseni loko hi langutisa vanotsi le ndzhaku ka vo 97 kumbe kwala ndzhaku le, loko mi tlanga tinsimu leti kambe ta ha mpfungunya ti na ti nga badlisa munhu swinene. Ya, no, ene na laha ni fambaka kona va ti kombela swinene. Se ni tshemba ku kusuka sweswi se ni ta famba ni ri na tona ni ti faki laha sakeni. Ku loko va ku liya, Mi humesa sakeni. Ma swi vona. Kambe Bujo, a hi langutiseni, ha ha famba. Ku vula ntiyiso, ku na swin'wana leswi swi twakalaka ku ri lebyi vukatsanisi lebyiwani, vuyimbeleri lebyiwani byi na Joe Shirimani. Mi kume kwihi kumbe mi endle njhani ku va mi kota ku humesa Ma swi vona, swa twakala ene swa nandziha, i swa Xirimani leswi wo swi twa. Xana xihundla xa kona xa ku ri mi kota ku yima, leswi hi xilungu va ku standing out, ma swi vona, u swi twa leswaku risimu endzhaku ka risimu wa swi twa ku ri ri ku teka hi matimba swinene, mi nga hi byela yini hi xihundlanyana xexo xa ku kota ku trademark ha yi twa ku leyi i Joe Xirimani? Ya, ni nga ku futhi ni lava ku swi va dyondzo eka titlambi ta ka hina. Loko u endla xo karhi, u fanele ku u va na your own identity. Oh yes. U va unique. Ku don't follow the crowd. Hi ku i ta hlayiwa na va many more. Na va many more. Na va many more. Vito ra wena ri nge humi, ri humela rivaleni, i ta hlayiwa na va many more. So kusuka a ku sunguleni loko ni endla music, kona le endzhaku le, a ni ku loko ni endla risimu ni ku okay, lexi nga endlaku ku vanhu va swi tiva ku loyi i mani i yini, ni ku okay, ku fanele ku va na xihundla xa wena, which is your own identity, because if you don't take anyone's music or anyone's elements mi swi hoxa aka music wa n'wina, swi vula ku wa n'wina music vanhu va ta ku loko va u nga si yimbelela music, ka ha chaya swichayachayani, va ta swi tiva ku laha ku hinde voko ra swimanimani. Oh yes. Ma swi vona? Se mina ni nga ku ku va unique, mi ta hi nchumu wa n'wina from the onset, hi swona swi endlaku ku mi kota ku mi tlhe mi sustain ka industry. Hi swona leswi nga endla ku Joe Shirimani na sweswi, about 31 years ku fika sweswi, a va a ha ri relevant aka music wa Xitsonga. Mhaka yi kulukumba swinene, leswi vulaka ku ri a ku na munhu loyi a nga mi hlulaku loko mi ri Joe, a ku na munhu a nga mi ninginisaka loko mi ri Joe, kambe loko mo va un'wanyani mi ya mi ya biwa hikuva a hi n'wina. Ma So swi ku vona, va munhu a va na identity ya yena, Hi swona. a endla swilo swa yena, hambi lavan'wani a pfumela ku dyondza ka vona, mara a nga pfumeli ku mintiwa hi maendlelo ya vona, kambe a dyondza, kambe a humelela a va yena n'wini. I swona, hi swona sweswo. Ni va dyondzisa ngopfu lava ni tirhaka na vo ku tana hi swi swintshwa. Oh yes. I nga teki leswi swi nga endliwa, u fika u kandziya laha mikondzweni liya, a swi nge ku pfuni nchumu, hi ku loko a mo ni ku sweswi ni landzela swimanimani, loko swimanimani a tshika, swi vula ku na mina Na mina, career yi herile, ma swi vona? Ya, mhaka yi kulukumba swinene. Ni ta lava ku ri hi sungula ku langutisa tinqambi to tala leti mi veke mi tirha na tona na leti ma ha tirhaka na tona, kambe loko hi nga si endla sweswi, ni pfumeleni hi hundza hi laha. Mina hi mina Simangele twa nsati wa na ku mamani wa Ntsembi. Namuntlha Rajo Shirimani i munhu lowa na nkoka, munhu loyi a rhandzaka vanhu, munhu loyi a ri na respect. Bujo ni hlangane na vona khale loko 1989, laha se hi vulavula timhaka ta hina manjheni, laha va sungule a va tlanga na malume Pikipiki loko va endla Matsipatsipani. Famba ntsena nkoko va na vona, hi famba hi ya Xawela, hi tshama Xawela a JK Khazamula, so va mu tlangela nghoma leya madala. Se ya fika vo 1994, va hlangana na vo Butpenny, va endlela vo Butpenny, va tlangela vo Butpenny. Loko ha tshama fleteni, hi tshame na va Butpenny hi 1994, a hi tshama a fleteni, hi tshama swin'we fleteni, and then until na mina ni ze ni tikumela flat ya mina a Hebrew kwalaya. A ha tirha na mo Esther M, vo Khazamula, vo Hasani. Nkarhi loyo tinghoma ta kona ta hambana, tona ti twisisa ku ri ta vava. Loko a za a vulavula ku ri mina ni bombisa ku leha, mina maleha nyonga, ni vona swa mundzuku na mundlwana, a vulavula mhaka leyi na yena ku ri a yi nga swi tivi ku ri munhu loyi loko a vulavula mhaka leyiwani ku ri wa ha lava ku ya mahlweni ku fika laha swi swi fikela kona namuntlha. A yi nga swi tivi loko a vulavula ku mina ni bombisa ku leha, mina maleha nyonga, or a bombisa la mina, a yi swi tivi. And then va ze va suka ku na first album ya vona leyi va ze va yi sungula ya ku ri 1990 ya Kimayux. A yi tlela a rhumini a Xawela a garage, ni tlela na genge leya ya vafana leya a va tele ngopfu, and then u kuma a yi hambanisa room leya hi ti-crate ta ti-cold drink, and then vafana lava tlela hala, hina hi tlela hala, hi ta tshama amavupani. And then loko hi suka mavupani hi kuma muti wa hina wa masungulo, the first house. leyi ya hina leyi sungula ku ri se hi na munhu hi kona a Captain Park a house number 4 a Boltol Prit and then hi kona laha and then hi sungule vutomi bya hina na papa lowani hi sungula swilo swa hina hi laha sungula a tshama na vanhu vo tala swinene kona kwalaya kuma hi ri 40 50 ni sweka everyday ni endlela vanhu lava ni va endlela swo hinkwaswo ku ri a ku tele mkhulu a ku tele and then eish a yi nga tivi ku ri swilo leswiwani ni nga swi vulavurisa hi ri yini leswiwani ni ri papa lowani u na nkoka ka vanhu first born ya mina i Henry lo loko mu n'wi vona la ka ti-Facebook vanhu va vutisa ku ri i mani loyi a hlekaka i first born ya mina leyi wa 1992 ku za ku ta Arnold Arnold loyi namuntlha a ti vitana ku Braystone Braystone lowani i second born ya mina ku ta lowa third born Ntsako Shirimani leswitsanana leswiwani leswi kuma na le tinghomeni ni ta ri wow this is wow and then hi vona vana lava buju vanharhu i nghwazi leyiwani because hi vona na mitirho ya koho ya vona i na nkoka i na matimba swinene papa lava va endla swilo swa kahle evuton'wini bya vona va endla swa kahle evanhwini no kombela Xikwembu ntsena swi va katekisa swi va yisa emahlweni hi khoma swi tiya ku fika laha hi fikaka kona hi ya mahlweni no katekisiwa na mina laha ni ri kona namuntlha ku fikela hi leswi papa lava va swi endlaka ene ni tsaka na ku ri na mina Xikwembu swo ni nyika na mbilu ku ni rhandza vanhu ni va na vanhu because the most loko ni tshama na vanhu and vanhu loko va fikile ni va khoma ku fana na vana va mina na vanhu va le kaya hinkwavo ku ri i family ya bonda hinkwayo ku ri a ni khethi ku ri i mani or hambi i mani and a qhubeki hi swona ni ta ze ni n'wi support until mina na yena hi ta ze hi hambanisa hi rifu hi leswi ni ta swi vulavula a ku na n'wana loyi a ta tekelaka n'wana mina lowa ni huma kule na yena lowo kombela vathu lowa mina. Munghana Lonene FM. Makombandlela. Makombandlela. Hello, my name is Mlotshwa. I'm from Soweto. I'm representing the Mlotshwa family. I'm the younger sister-in-law of Joe Shirimani. Teti, ni vulavula na Mpho, a ni rhandza ku mi byela ku ri mi rhandza ngopfu since mi tila mi rhangela family ya hina. Sweswi mi vitana Boti because of leswi mi nga endlela swona laha kaya. Hi mi lavela swilo swa kahle emisaveni since u ri legend. I know you from na ri ntsongo mi kha mi yimbelela ya N'wulumanotsi up until now. Mi kota ku mi kota ku yimbelela Samson. Boti a mi langalela ku ri swilo swo tala la misaveni mi va right mi va sharp since mi tiva ku ri n'wina munhu lowu mi nga yi tlhogomela la a kaya. Ene futhi hi lava ku mi byela ku ri na respect ya n'wina na sweswi ha ri na yona up until Boti. Hi mi byela ku ri mi va kahle la mi nga ri kona. The way mi nga tikhomisa kona mi nga khoma na family ya Mlotshwa Boti mi tshamisa tani hikuva vanhu vo tala mi va endli ku ri va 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 ze va cinca vutomi bya vona mi kha mi mi kha mi ri le a xileswiwanini from a Shawela up until la a Midolentsi. Na n'wina sweswi Boti mi ze mi sungula ku yimbelela na vo JK Khazamula na vo Malume Pikipiki na sweswi van'wanyana futhi mi ri legend na van'wanyana va lava ku ri mi va ti-legend mi va endla ti-legend up until now. Hi khensi ngopfu ni kombela ku ri mi nga cinci mi kha mi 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 tswelele pele mi pfuna na vanhu van'wanyana futhi ni khensile. Munghana Lonene FM. Makombandlela. Makombandlela. Hi Daddy Henry. On behalf of me and our family, we would like to say thank you for being such a humble person and a great guy. As like vaseketeri va n'wina va mi celebrate na yena hi mi celebrate more and more and more. And we wish you many more years so we can celebrate talent ya n'wina leyi mi nga leyi Xikwembu yi nga mi nyiketa yona. So we would like to say thank you, Daddy. Yeah, thank you. Munghana Lonene FM. Makombandlela. Makombandlela. Mixer wa mina wa nkoka hi fambisa sweswo nongonoko minkondo ya tinghwazi madyambe namuntlha karhi hi tlangela nghwazi yerhu vona tatana Joe Shirimani lava mixer wa mina wa nkoka hi tinyungubyisaka hi migingiriko ya vona kusukela le ndzhaku leyi loko hi langutisa vuyimbeleri bya Xitsonga hambi ku humelerisa tinqambi hi ku hambanahambana ka tona. Nongonoko humelerisiwa hi makwerhu Bongani Maluleke. Mina Pastor Strike ni ku tisela wona amoyeni Sonto yin'wana na yin'wana kusukela sweswi ku ta va awara ya 8 ku fikela awara ya 9. Vu Joe loko mani va vulavula i ntswini swi ta ka miehleketweni va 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 teke riendzo va tlhela endzhaku. Namuntlha loko hi vulavula hi Joe Shirimani, hi vulavula hi ku humelela loko mi veke na kona, hi vulavula hi vuyimbeleri lebyi hlantswekeke. Swi olova ngopfu ku ri munhu a ku a loko Joe a swi kota a ni nga swi ba ku antswa, kambe riendzo leriwani hi rona ri hlamuselaka leswaku leswi swi tala leswi hi hetelaka hi swi kumile swi huma kwini. Xana i ncini leswi taka emiehleketweni ya n'wina na sivara wa n'wina Sesimpho loko va vulavula na jaha ra n'wina? I ncini leswi taka emiehleketweni ya n'wina? Tsundzukani leswaku madyambu lama hi tlangela migingiriko ya n'wina, hi tlangela vunghwazi bya n'wina. Hi lava mi swi tiva leswaku hakunene minghwazi. That's why hi kuma family, hi kuma vanhu lava nga kusuhi, lava mi tivaka, lava mi vonaka, lava mi voneke va vula swo karhi, mi karhi mi hanya mi swi twa leswaku hi ri yini aka n'wina. Xana mi nga ku yini hi leswi mhani va swi vulaka, hi leswi sivara wa n'wina va swi vulaka, na leswi jaha ra n'wina ri swi vulaka xana? Hey, ni nga ku xo sungula ni teki a ka ndyangu wa ka Mlotshwa. Mhana Swihlangi, loko hi hlangana, loko ni n'wi xeweta a ni ku sawubona. Ene ni tsaka ngopfu namuntlha loko ni n'wi twa a vulavula Xitsonga xa ka hina hi ndlela leyi. Ene na loko hi kurisa vana, vana va mina loko nkama wun'wani loko a hlamula n'wana a ku wenzani, va n'wi hlamalela vana ku a se ku vulavuriwa rihi ririmi na. Se ni nga ku ni n'wi bela mandla hikuva a kurise vana va mina ku va tiva ku i Vatsonga. I'm very, very, very proud of my wife. Loko a ku nga ri yena ku fika laha ni nga kona a ni nga ta fika. Loko ni tsundzuka loko hi hlangana, we were still young. Tanihileswi va nga vula malembe, swi vula ku i malembe mo tala. Ka man'wani loko ni rivala ku kambe hi na malembe mangani hi ri swin'we, ni langutisa malembe ma vana va mina. Oh, ntlhanu ku la first born yi na malembe ya so. Oh, swi vula ku ri hi na malembe la. Ma swi vona se ni nga ku ka mhani wa Swihlangi na ku khensa nkatanga. A ni nga swi langutelangi kahle kahle, a ni twisisi ku humelela yini hikuva vanhu lava vulavulaka lava i ti-surprise ka mina, kambe na tsaka. Na ku futhi loko ni langutisile, loko vanhu van'wani va vona swo karhi ka wena, va tlhela va ku byela wa hanya. Ni vona swi ri kahle ngopfu lero na mina ni fika ni ti vona ku ni wa nkoka. Na valandzeri va mina loko ni ri ku fambeni kwalomu va ni byela ku Shirimani ha swi tsakela leswi u hi endlelaka swona. Ni nga ku mhana vana va mina ka ha ri hava swo tala ni nga swi vulaka. Lexi ni nga xi vulaka ku na khensa, khomisa sweswo na ku ni kurisela vana, na ku loko ni famba ni ku ni ya ku tlangeni, ni ya ku yimbeleleni, hi teka masiku kwalomo, ni vuya ni kuma a swi tshamisekile, swi ri kahle, wa ni tshemba. Xikan'we na mhanitsongo wa vana va mina, Mpho, na yena a na vona ku ri no, va xi kota Xitsonga. Yeah, no, I'm a good trainer. I'm a good trainer. Na khensa swinene, na khensa na n'wananga Henry. Hi yena Charlie, loyi a ni yimbelela ku na risimu ra Charlie n'wanangu. Ye wena Charlie, va ri tiva. Hi ku rito a ri kona a ni ta ri yimbelela. Se na yena i kurile namuntlha, na khensa my son, ni ri may God bless you. Na wena u ya mahlweni, na wena tanihileswi u nga socha ni le ku ku traineni na ntsongwana wa ka n'wina. Ni ngo mina a hi endleni leswi vananga na mhana n'wina, a hi fambeni ya mahlweni hi vutomi, mi hanya hi ndlela leyi mi ni hloniphisaka xiswona, xikan'we na Sesimpho. A swi vitani swi ya mahlweni. Mina ni tsaka ngopfu, ka ha ri hava swo tala ni nga swi vulaka, kambe lexi ni nga xi vulaka na mina ni mi rhandza swinene. Mhaka yi kulukumba swinene. A hi langutiseni bo Joe, mi ve khumba tinyiko ta ku fana na va Esther M, va Penny Penny, JK Khazamula, Hasani na lavo tala. Xana swi teka yini ku vona nyiko eka munhu? I swin'wana ku va na nyiko, kambe i swin'wanyana nakambe ku vona nyiko eka munhu un'wanyana, ivi munhu a yi teka a yi pholicha, a yi pholicha, ivi yi hatima, ivi yi naveriwa hi vanhu. Swi teka yini xana? Ya, laha mo na mina ni ti, ni ti zamanyana la. Ma tiva mina I'm very good ka ku identify nyiko. Hi ku loko mo langutisa kusuka le ndzhaku, ti-artist hinkwato ni nga tirha na tona, a ni ku loko ni tisa artist ka industry, a swo boha, a swo boha. yi va successful. I ku aka munhu a ni languti ku munhu luya i ta a ni impressa a ku yini. Loko no fika no ka yena a fika yima la mahlweni ka mina ku yimbelela, I don't need 2 minutes or 3 minutes ku identify ku laha ku na nyiko. Na swi tiva ku ri ni vona yini laha. Ma swi vona, I'm very good. Let's go back ya ka va Penny Penny. Loko ni ta hlangana na hosi leyi Penny Penny ku nga Eric wa ka Kovani. Hina loko hi vitanana hi ri bror. I bror. Loko hi ta hlangana na bror, bror futhi vona a va nga muchi nkarhi, futhi a va nga yimeli ku ni ku mfo mo hi twa ku hina yini. Ntsundzuka loko hi ta hlangana a ni ri busy ni karhi ni endla tinsimu ta Esther M record va aka studio xin'wana va ku i Chandel Music. So bror a yi tirha kwalaho. So he was an entertainer, in fact he's a comedian. Loko mi ri na yena hayi no ma swi vona ku ri ku va busy. So vona va lo fika ka mina va ku mfo ni tsaka ngopfu ku vona munhu wa ka hina laha hi ku laha se ni hlangana na ti-producer ta mihlovohlovo yo hambanahambana a va ni kumi kahle kahle vanhu lava. Ho xewetana kwalano. Yo ba ngoma mi ngo gangisa vasati va van'wana n'wina va yo huma moya ma swi vona. A va yimbela mo ku 1 2 1 2. No. From the beginning a yi swi tiva ku yi lava yini. He knew exactly what he wanted. Lero na mina loko yi endlisa xisweswo ni ku ya laha ku na something. Ni ku info yimanyana na ha ri busy. Mo loko ni heta and then ni ta vulavula. Hi kunene te loko ni heta ku endla album ya Esther M futhi ni nga si heta a ku ri ti-session loko hi heta ku chayisa studio. Se ivi hi ta va swin'we se yi sungula ke yi ni yimbelela tinsimu ta yona. Mina laha the only thing I identified la was originality na voice leya ku voice leyi a yi kona ka market. Ma swi vona, including the character na ku na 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 ma va vona na sweswi na leswi ti landzela xiswona image ya vona ya ha tshamise xisweswo. So i swo fana na sweswo leswi ni swi identifyaku aka artist. Mhaka yikulukumba Bujoe loko hi vuya hi ta tlhela hi langutisa swinene loko va vula hi tatana Eric Nkovani ni tiva kusukela le ndzhaku leyi kahlekahle a ni ri mfundhisi wa mhani wa yona se mukhegulu te ku n'wananga loko ni ku langutisa wu ni tsundzuxa Eric n'wananga a ku ri nkarhi lowa misisi se na mali na misisi a mi ba letiya ta ti-push back letiya. So mi vula ntiyiso yi vhe yi huma yi ti-branda yi tikomba ku hi mina loyi hi swona and na sweswi a wu yi katsi na van'wanyana. Loko ha ya ka mahungu ya awara ya 9 a hi fambiseni xileswi. Vana va mina va cina. Ekeleke mativa ya xivongo ekeleke ekeleke nyan'waka ya xivongo ekeleke van'wani va titshape milenge n'wino hi ku cina eke van'wani va tisule tinyonga ye n'wino hi ku cina eke ekeleke n'wino ekeleke ekeleke n'wino va cina eke wa swi tiva leswi wa tshwa a wu swi tiva leswi wa tshwa wa swi tiva leswi wa tshwa a wu swi tiva leswi wa tshwa. Chabalala one side, Chabalala one side, Baloyi one side, Maluleke one side, Sithole one side, Mkabela one side, Rangani one side, Mayengani one side, Siweya one side, Shirimani one side. Ricotta one side, Kaufela one side. Yekeleke, we know, Mativa ya Shivanga. Yekeleke, we know, Yangwaka ya Shivanga. Patina eke, lenyema, yekeleke. Patina eke, leisha, yekeleke. Patina eke, nasiko, yekeleke. Patina eke, kwale pushi. Munghana Lonene FM. Makombandlela. Makombandlela. Ahe mina Penny Penny Shakabundu hi mina nqambi yo sungula hi ku va na ndhuma la South Africa from 1994. Muhumelerisi wa mina hi xilungu va ri the founder ku nga Joe Shirimani. Joe Shirimani i munhu loyi a nga kuma ni kha ni hlupheka eka ntirha company va kha va ni rejecta vanhu hinkwavo kambe Xikwembu a xi ni veki ka voko ra Joe Shirimani. I munhu loyi a nga fika a vona nyiko ya mina na ha ri machanyele le a xandlela ni tirha kona ivi a ni byela ku ta ni rhikhoda. A ni nga ha tshembi ku a se a ni gwanyini hi mavunwa ku hi suka ni rhikhoda album ya mina ku va yona yi dumaka misava leyi hinkwayo. Joe Shirimani i munhu un'wani wa ku veketela na rirhandzu loko mi ri a studio na ku yingisa na ndleve na spiritual xa yena. Loko se a tshama ka keyboard ndlhozi ri vuya hinkwaro. Joe Shirimani i munhu loyi a tivaka hi mina ka tinqambi hinkwato. Joe Shirimani ka mina ni n'wi fanisa na Quincy Jones wa le America. Is the best producer ya hina or ya mina or ya hina na tinqambi ta yena leti a nga ti humelerisa laha a South Africa. Until namuntlha a swi vuli loko hi nga ha tirhi swin'we no va na mintirho yo tala a ku na nchumu and a nga kona munhu a tivaka Penny Penny ku fana na Joe Shirimani. A ni tshembi ku ka hina Vatsonga Machangani i koho munhu loyi a ku fana na Joe Shirimani loko mi ri studio. Se aka mina Joe Shirimani swo fanela ku ri a va nghwazi aka tinghwazi tin'wana mara leyi i nghwazi over nghwazi ntsena. Hina a hi nga koti ku vona munhu ku ri lowu va ku nghwazi wu vula yini. Joe Shirimani a va fanele va kume ngopfu ti-award ta the best producer in South Africa mara hikuva tiko ra hina ri na tindzimi to tala ku na leti rhandziwaka ku na leti nga rhandziweki but hi ntiyiso ti-awards ta hinkwako ka ti-organization ta ku endla ti-awards Joe Shirimani a va qualify ku ri ku va nene ya producer because hi vona va nga humelerisa vunanga xichangani xi ya mahlweni. Xitsonga xa hina namuntlha loko tinqambi tin'wani ta fika i voko ra Joe Shirimani. A hi zangi hi give up na Joe Shirimani ku sirhelela xidlodlo lexa hina Vatsonga Machangani a vuqambini hi ku vunanga hi byona lebyi nga na message, vunanga hi byona lebyi byi nga na everything. Hikuva ni loko u ri nqambi u tsumiya ka Xikwembu ya ku byela vaakatiko swa kahle na swo biha na ku horisa timbilu ta vanhu. Hi mintirho ya yena ka mina i bava hi yena muhumelerisi wa Penny Penny. Van'wani va nga ti bi swifuva va ku ri hayi Penny Penny wa hina Penny Penny wa Joe Shirimani hi yena ni tivaka. Hambi ni tshika ni va na ximbilwani kun'wana a ni miyeta hi Joe Shirimani because ni hlonipha nqondo leyi a nga na yona. Aka mina is the best producer. Vanhu va ka hina mi nga hembeli hi vanhu, Joe Shirimani is the best producer. Hambi no ni tlula ni ya kwihi mara voko ra Joe Shirimani is the best producer. Loko mo ze mi ya testa vunanga bya yena mi testa vulombo bya yena, loko mo huma ka yena mi ta swi twa ku swa tshwama loko mi nga ha na nqondo. Swo tshwama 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 mi nga ku maybe o loyi a nga loyi hi leswi a nga nyikiwa swona ku ri wa wu tiva ntirho wa yena ku ri kuma. Se mina ni lava ku hoyozela ku ri the king ya vunanga bya Xitsonga Machangani i Joe Shirimani. Van'wana sweswi va ri khehla hi ku hambanahambana ka mavito. Ntiyiso loko ni mi byela hinkwenu n'wina vayingiseli va Munghana Lonene va Tinghwazi, a ni nchumu handleni ka Joe Shirimani. Ko va ku no va busy mara loko ni lava ku tlhelela hi ta humesa vunanga bya kahle mara hi yena producer ya Penny Penny. Hoyohoyo Joe Shirimani, mfana wa ka Mongwe, matimba ma ya mahlweni, mi navelela na mundzuku lebyi nga heriki. He Joe, khoma la mina la cina khoma. Munghana Lonene FM. Makombandlela. Makombandlela. Hi, my name is Atama Fukate, and yeah, I've known Joe Shirimani for a very long time. I mean, I remember when, even before I met him, and there was a demo that was brought to Chandel Studios, I think Chandel Music, and I was working there as a sound engineer, and, you know, I was part of the team, and Penny Penny brought his demo there, and I was one of the people that sat in the meeting that approved Penny Penny's music. And then after then, I got to know who Joe Shirimani was through the music that he produced. And to me, he's like a legend that created a certain sound that never existed before. And I admired his work till at a later stage, he brought an artist to me called Mzet. A lot of people don't even know that Mzet came to me through a guy called Travolta, who worked with Joe Shirimani, and Joe Shirimani produced Mzet for me, and we did a couple of albums with Mzet and Joe Shirimani, and he's one of the most humble guys you can ever find in this industry. I mean, I would always ask him, how do you make hits when you are this humble? Because, you know, it's just an amazing thing, you know, to find somebody that's so humble and can still make such beautiful music that could conquer and get people like Penny Penny, you know, touring the whole world and enjoying Tsonga music in a different way. So for me, I would honor him as a legend of our times. Munghana Lonene FM. Makombandlela. Makombandlela. Mixer wa mina wa nkoka yi fambisa sweswo nongonoko minkondzo ya tinghwazi humelerisiwa makwerhu Bongani Maluleke mina Pastor Strike ni ku tisela wona moyeni kasi hi tshame na nghwazi ya hina Joe Shirimani loko hi ya le ka mahungu ya awuri ya nkaye hi ye hi hekeleheke kasi mixer wa mina wa nkoka hi vuyisa xileswiwani hi Papa Penny na Arthur Mafukate vavanuna lava va vulavulaka migingiriko ya nghwazi ya hina Joe Shirimani. Joe, hi nga si bula hi leti but Eric Nkobani mkhulu va ti vulaka na but Arthur layani, a hi langutiseni risimu hekeleke. Hekeleke i risimu ra kahle leri ni ngo ri ve crossover. Crossover ri i swi vula ku hi language leya music i risimu leri nga fika ri nghenelela na le ka tinxaka tin'wana. Oh yes. Ni voni ri cinela hi vanhu la tinxaka tin'wana, vanhu lava vulaka Xisuthu, Xizulu, tinxaka to hambanahambana. So i risimu leri nga rhandziwa swinene. Risimu leriwani ku na album ni nga ze ni humesa ya va Sesi Khombo. Na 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 Sesi Oma lava nga hi siya, a ni va vitana Two Sisters Shirimani. Kambe i risimu leri ni nga ri endla hi beat ya disco. A ri yimbelela hi voho Sesi Khombo. Ku xikan'we na risimu ra Bengu Bengu leri hi ri vitanaka Bengu Bengu namuntlha, a hi ri vitana Amatendeni. So tinsimu leti kahle kahle hi nga ti vuyisa, hi ti vuyisa mepeni na majaha ma mina mambirhi ku nga Prince Rangani na Benny Mayengani. Va faka spice kwalano. Ni ngo i remix, hi ri remix risimu leriya, kambe ri vuya ri fakiwa yini? Ri fakiwa Tijuice na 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 vulombe bya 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 lebyi bya vuyimbeleri bya nyamuntlha. So ni nga ku ya, so contribution liya ya combination liya ya mina na majaha yi vuye yi va kahle ngopfu, tinsimu leto ti vuya ti ti ba kahle swinene. Ene so ku dyiwe khisimusi hi rona, ti vuya swinene. Na sweswi loko ni khandziye a xiteji, loko ni sungula ti ku hekeleheke, ha ma vona se kwa kwa phaphama. Ni tshemba ku i rin'wana ra tinsimu leti ti nga fambaku ti lasta nkama wo leha, ku fana na risimu leriya ra mina ra ya Muluma Notes. E so i tinsimu leti ni nga ku ni nga ti vitanaka ti-classic. Ma swi vona, so ya ku tirhiwile laha, vanhu lava nga tirha risimu leriya, ni nga ku hi tirhe swinene ene we were dedicated. A hi langutiseni leswi vulaka hi Papa Penny, yi ku ani a ni gwanyile hi mavunwa. A mina Papa Penny yi ni tsakisela swin'wana, bror. Mina mi ni tsakisela ku vulavula ntiyiso, va ta mi zondela ntiyiso. Papa Penny a va hembi. La hi humaka kona i kule, hi kule swinene, ene i munhu loyi hi nga hanya tanihi vamakwavo. Lero loko, that's why ni ku mina na vona hi addressana as bror. Ma swi vona, ya vona i munhu un'wana wo loko se yi sukile, yi sukile. Loko yi sukile, yi sukile. Ya ku suka kwalano ku yi vuya, swi lava se combination ya mina na vona yi ri kahle. Mina a ni tivi ku ni ngo i nkateko kumbe njhani, ku Xikwembu xi endli kahle, xi ni endla ku ni va humble, tanihileswi na vona va vulaka. Hi ku loko vona va ri le henhla, mina va ni kuma ni ri la hansi. Ku va dila na mina, va fanele va vuya la hansi la. Ma swi vona, se loko a ho va hi fana, a ti ta a ti ta ya henhla hinkwato. Ma swi vona, so i munhu loyi a va ni tiva swinene, na mina tanihileswi ni vulaka na va tiva. No one knows Penny Penny more than Joe Shirimani. Na swi tiva ku ni fanele pressa ti-button ti Penny Penny yi va Penny Penny hi ndlela liya. So na khensa brori. Laha ni hlangana na surprise tin'wana ni nga ti langutelangi, kambe na khensa i ku na swi tiva Pastor Strike, va swi vona leswi hi swi endlaku na n'wina, na mi khensa mkhulu. Se ni ri Papa Penny, yanani mahlweni hi mintirho leyi mi yi endlaku, a karhi a hi vona na hina. Na khensa na mina loko mi kota ku veka rito ra ritsongo laha ku ri Joe Shirimani, tanihileswi mi nga swi vekisa xiswona, ni ri na khensa bror. Ni ri Xikwembu xi mi katekisa. Loko se ni ya kun'wani, a ni va riveli na va ata vathu. Hey, va tele swinene hi ndlela leyi a swi vekisaka xiswona nkulukumba luya. I'm very much aware that tinxaka letin'wani ta swi vona ku ni endla yini. Oh, yes. Ku va ku the platform to acknowledge mintirho ya mina it's very limited, in such a way that loko a swi koteka, ku fika sweswi a ni fanele ni ngo mina, xin'wana na xin'wana xi na nkarhi wa xona. Xikwembu xi swi planise sweswo. Ma swi vona, se na khensa. Mafokati, hayi, wa tseba ngwana mme, loko se hi vulavula ti-language letiya ta hina, ke a leboha ngwana mme, ke ri Modimo a okeletse xi ku ngetelela Xikwembu. May the Lord bless you. Thank you for coming through to come in and talk about me, what you know about me. It was such a wonderful time for me and you to work with the project Muzete. And then yeah, you forgot one thing. There was a song that we did together on Arthur All Stars. So there's a lot of work leswi hi nga swi tirha swin'we na va Arthur. Va tele swinene, na khensa. Mina laha ni nga kona, ni ngo na khensa swinene. Bujo, xin'wana lexi loko hi karhi mi tlangela tanihi nghwazi hi xi langutisaka aka n'wina ngopfungopfu i vuswikoti bya ku tirha na vanhu va ku tala kumbe ku pfuna van'wana. Xo sungula, tanihi laha vuleka kona, ku vona talenta. Xa vumbirhi, ku kota ku pfula timbati ku ri talenta yaleyo yi kota ku humelela. I vamani van'wani lava mi nga tirha na vona, tanihi laha hi vuleke va Esther M, va Hasani, va Penny Penny? Xana i vamani van'wani lava namuntlha hi tiphinaka hi voho, hi vuyimbeleri bya vona, kambe lava hundzeke mavokweni ya n'wina xana? Hey, ma tiva loko mina kahle kahle ni ta vulavula ntiyiso, ku vanhu va kona loko no ni va vulavula hi nhloko ni nge va heti the number. Loko ni va tshama ni karhi ni va hleketa ti-artist leti ni nga tirha na tona up to so far, nambara ya kona hinkwayo loko ni yi hlanganisa yi endla about 30 37 ya ti-artist ni nga tirha na tona. Lero I'll just go through them ku katsongo ntsena, ku Vanhu va kota ku swi tiva ku leswi Joe a va nga swi tivi Joe Shirimani na vanhu lava nga tirha na vona. Vanhu lava nga tirha na mina i va mani na va mani. I ku ti-category ta hambana, ku na category ya disco. Oh, yes. Ku na nkulukumba va n'wi vitana ku ri i Peter Maringa. Hi tirhe swin'we na nkulukumba lavaya. Ku na Malume Pikipiki, ti-hits ta Malume Pikipiki. Ku na risimu leri a va ku i Matsipatsipani. I think loko ni hleketa it was in 1987 or so. Futhi ni nga rivali hi yena Malume Pikipiki ku va ni tirha na yena a nga endla ku ndzi ni hlangana na mhani wa swihlahla. Hi ku laya a Meadowlands a zone 10, 3350, 3350, I suppose loko ku ti ya hansi kumbe ti ya henhla, a ku ri next door neighbor na le ka mhani wa swihlanga. Loko hi ri halaya hi karhi hi tibulela na vamalume kwalaya, loko ni hlometela a ni fane ni vona ntombi laya, ma swi vona. So ni tirhile na yena risimu lera ra hit ya Matsipatsipani. That was Joe Shirimani loko vanhu va nga swi tivi. Se hi swona ke vi ni famba na vona. Ku na yin'wana artist ni nga tirha na yona futhi, a yi endla reggae music, a va ku i Angola and the Growners. So aka yena ni tirhe na yena as a backing band ya mina leyi a ni ri na yona, ma swi vona. Se va hlayile nyana. Yin'wani ntirho lowu ni nga wu endla va nga wu tiveki, ni tirhe na group yin'wana va yi vitana ku ri MM Deluxe. Ni nga tiku vanhu va ha yi tiva MM Deluxe, a yimele Mdu na Mandla Speaker. Mandla Speaker na Mdu ni tirhile na vona va hisa lavaya. I think mina like as a band, a ni ri na band ya mina leyi a hi nga tshama hi va pfuna, hi tirha mintirho swin'we kwalaho ku fambeni. Se vanhu a va nga swi tivi, na sweswi va fanele ku va swi tiva. Na album ya mina ya Black is Beautiful yi mixiwe hi Mdu Masilela. So hi tivana ku suka kule ngopfu na Dan Chanda, hi tirhe swin'we na vona, ngopfungopfu ka tinsimu ta JK Kazamula, the first album ya JK Kazamula leyi mina ni nga tirha na vona mukhalabye. Ni tirhile na Dan Chanda, va Esther M, va Penny Penny, va vate va Hasani, Kenny Kendi Tsamandebele na Nes Matlala, va ha ri Shaka Buntu Girls. Ni tirhile na vona vananga futhi loko ni tlanga na yena mntwana a bujo jo, ni ku a ni tirhile na vona. Ku na Sporo Kaiwani, ku na va General Muska, hi lowa mfo. Ha hi tirhile swinene, hi tirhile swinene. Na vona va swi tiva kun'wani, na vanhu va swi tiva loko va ri na vona va byela. Va Arthur Mafukati, ni tirhe na nkulukumba va ku i Bejan Mashava, may his soul rest in peace. A hi tirha na A vona, tirha na hi vona. tirhile ya na vona, a va ri kona la aka xitichi xa ka hina. Van'wani va nga fihleka, ku na ti-DJ ta Motsweding FM, a va ku Semi Fever, na Snake Rankali na Thabo Moyo. Ni ze ni producer album ya vona na vona. Loko va ni vona va ni vitana Joe Shirimani, our producer. Ni ta tsutsuma hi tona ka gospel. Ni tirhe na Mzet la vitaniwaka hi Arthur loyi. Hi yena Mzet wa kona. Na Musha wa Msholi gospel, va Thembisa Rivoni Khotso, Presley Mukwebo, Taudi Arora na Tatani Soli Muhulu. Ni tirhe na vona ka ti-album leti ta hala ndzhaku hala, ma swi vona. Se loko hi ya ka xigaza laya, loko se ti fika manje ku cinca matafula, hi laha se ni nga fika ni hlangana na my prince, ni n'wi vitana my prince, Prince Rangani. Ni tirhile na Prince Rangani na Benny Mayengani, hi tirhile swin'we. Maroya hi tirhile swin'we. Ti-artist va Chavani Xinghema, va Zoro Magoveni laya, Mapele Nghunghunyani, Khombo Xirimani, mhani madya ku bomba mafamba, Mr Post, a very talented artist na yena Mr Post, and a very good producer. I think na yena Mr Post is going to create waves ka industry. Ni tshama ni karhi ni n'wi byela ku hey, la ni vona nghozi ka wena. He's very talented. Va KK Shirimani va ta na vona. So i tinqambi leti ni nga tirha na tona i ntirho wo leha swinene. Lero ti-album ta kona loko no ti counta, a ni tivi ku ti nga va tingani, ti tele ngopfu. Ku nga mhaka leyi hi tinyungubyisaka hi n'wina tanihi nghwazi, vuswikoti bya ku pfuna tinghwazi ti ti tlakuka, vayimbeleri, tinyiko ta van'wanyani ti kota ku tlakuka. A hi mhaka yo olova ngopfu ku kota ku pfuna un'wanyani a humelela, hikuva nkarhi wun'wani ku fana na Papa Penny na album ya vo yaleyo sungula, ku vula ntiyiso, that's why ni rhandza risimu Ahe Joe. Ene rona risimu leri Ahe Joe, va tsutsumeli studio, a va ha mi byeli a se hayi, a ni vona hayi tirha risimu leriya a bururu hi liya, na vona risimu se ri fa a ra ha heli risimu. A hi bururu na vabya mani, a hi chayiseni studio. A mi voni risimu leri a ri xotanyana swo tala mara swi pfunile. Mindzuku loko se ha se ri vona ku ha se swi kahle hahle ri ku a bro mani hemba ni nga vabyi a se ni karhele mina laha. Kasi ri ta va hit hi ndlela liya. A mi fanele mi va byerile bro ri ku mi tsutsumile ne. Risimu ra kahle swinene hikuva loko va ku ahe Joe, Joe wa ku hi n'wina. That's why ni tsakele ku sungula hi rona. Ya no hayi ni khensa swinene. Wow. No a hi a yeni mahlweni hi hundza hi laha hi nongonoko minkondo ya tinghwazi muyingiseri wa mina wa nkoka hi tiphinisa xileswi. Vito ra mina hi mina Chris General Muska Mkhonto. Hi ku titsongahata na ku vulavula hi nghwazi ya hina Joe Shirimana Mkhulu. Ni titwa ni ri wa nkoka ngopfu ku kuma ni vulavula hi nghwazi ya hina namuntlha. Buti Joe handle ka ku pfuna tinqambi to tala ta Xitsonga na leti ti kalaka ti nga ri ta Xitsonga, mina ni un'wani wa lava va humaka mavokweni ya yena lani ni tinyungubyisaka hi ku ve ni ni kumeke ni tirha na vona ti-album to hlayanyana ta General Muzka. Mativa mani Xikwembu xi na masingita, Xikwembu xi na maendlele ya swilo hi ndlela ya xona xi ri xoxe. Mina ku va Mutsonga Muchangana ni titwa ni ri wa nkoka ku ri Xikwembu xi hi endlele munhu wa ku fana na Buti Joe. Buti Joe i munhu un'wana wa ku a va na swilo swa ku tala vuton'wini mani. Wa tiva ku ri handle ka ku pfuna, handle ka nyiko leyi va nga nayo, handle ka leswi va nga tirhisa xiswona ka industry ya hina ya music, a ku fanele ku ri vanhu lava va pfulaka makatla va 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 fambela henhla. Mara ni dyondze xilo xikulu ngopfu hi Buti Joe lexi ni nga ta ka ni nga xi rivali vuton'wini bya mina, ku loko mi nga ti tlakusi, Xikwembu hi xona xi mi tlakusaka. Buti Joe i vanhu van'wani va ku va le hansi ngopfu mani, i vanhu na loko mi vulavula na vona ma va twa ku ri mani mo vulavula na vona njhe so soft na a va vula a va na swilo swa ku tala. Wa tiva hi lexi ni rhandzaka ku xi khensa, ni rhandzaka ku ri loko hina tinqambi ho dyondza swin'wana ka Buti Joe, vuyimbeleri bya hina bya Xitsonga byi nga ya mahlweni ngopfu. Buti Joe, mina ni nga General Muzka na khensa leswi mi nga ni endlela swona vuton'wini, ni ta tshama ni mi khensa hi la ku nga heriki. Xikwembu a xi mi katekise, n'wana bava a xi mi katekise mani, mbilu leyi mi nga nayo yi to kala ku ve ni tsemeleriwa yi hoxiwa ka hina hinkwerhu ka hina, yi tsemiwa hi katsongo hi katsongo. Mara mina ni nga General Muzka ni ri Xikwembu a xi mi veke voko, mi kula Buti Joe, mi kula swinene ngopfu, mi pfuna ni van'wani lava ha taka. Inkomu. Munghana Lonene FM. Makombandlela. Makombandlela. Ahee, mina hi mina Benny Mayengani, President Mayengani wa vulavula. Ni ta rhandza ku vulavula hi nkulukumba loyi Joe Shirimani. Mina na Buti Joe ni hlangane na vona nkama a na ha endla music wa disco na General Muzka. Mara hi ku hi ku, hi ku komisa ni nga vula leswaku mina na Buti Joe hi tirhe swin'we. Wun'wanyana wa loyi a nga tlanga role ya ku humelela ka mina, you know, munhu un'wana na un'wanyana na loko a sungula exikolweni u sungula primary then a ya ka a tlakuka tlakuka, mara ku na laha a sungulaka kona. Se mara ku va ni tirha na Joe Shirimani swi ve na impact yikulu aka career ya mina, hi experience leyi va nga na yona, then yi hlangana na talent, then swi endle xi xikulu, na guidance leyi va nga yi nyika yona. Ni ta rhandza ku khensa Joe Shirimani, wun'wanyana wa tinghwazi ku ya hi mina. Why ni ku un'wana wa tinghwazi? You know, loko u tirha ntirhweni na vanhu vo tala, mara loko u tirha na talent, then u kota ku break-a market wo karhi, then swi vula swin'wanyana, swi vule swo tala ka mina. Na khensa Buti Joe, aka ku va mi tlange role minghwazi, mi tlange role aka career ya mina tanihi Benny Mayengani. Na tiveka ni dumile South Africa, na le Southern Africa. Ni khensile Buti Joe, na ku khensa nsati wa n'wehe Simangele. Ingaku vavasati va hina va nga tekela ka yena. Sesi Simangele na n'wina ha khensa ku va mi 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 hi hlayisele Buti Joe. Swa kala ku vanhu va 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 munhu n'wansati a rhandzana na celebrity malembe yo tala va aka muti ya, you know, ka industry leyi ya hina ku na ti-challenges, women throws themselves on us, like mara mi tiyiserini, like ya ingaku vavasati vo tala va nga teka mikondzo ya n'wina, va languta mahanyelo ya n'wina, like in terms of social media, like a swi bohi ku loko nsati wa sa celebrity then na wehe u va celebrity. Yes, ya khensa Squeezer Simangele, ni khensa na va ndyangu wa ka Shirimani, hi le kaya leni, na khensa mhani kaya, ni khensile mani va sesi Khombo, na Kenny, na khensa. I mean, yeah, loko ni ri na Bujoe, we talk a lot until today, a vulavula, like, yeah, sometimes loko ni vulavula Joe Shirimani ni va emotional because the guy is very humble. Ingaku i twa ku vava na loko a vulavula nkulukumba luya, u nga n'wi twela vusiwana ku ri ku na vanhu van'wanyana va titsongahata leswiya swa ku yes ni nge vi vona, mara I mean mina hi mina, vona hi vona, but yeah, va na leswiya swa ku ta ku i tshame vona munhu a ri humble to an extent ya ku na loko a vulavula u nga ti nga ku twa ku vava. I vanhu van'wanyana va ku loko va vulavula na mina they'll make you understand, hambi u nga lavi ku twisisa. Khomisani sweswo Bujoe, ni khensile, minghwazi, ko va ku a ni tivi ku vanhu va onariwa njhani. Loko a ni ri na channel ya kona a hi ta mi vitana professor President Mayingani wa vulavula. Ni khensile Pastor Strike, ni hlayiseka na vayingiseri va MLFM. Tidyondzo ni mahungu ta mitlango swilo tala ka Munghana Lonene. Makombandlela. Wabomba mchanganise, wabomba, wabomba mchanganise, wabomba, ayinibombisa kune asena bomba, menibombisa kune asena bomba, ayinibona swami ndukuna mundwana, ayinibona swami ndukuna mundwana, van'wanyana se va rila hi xihundla, van'wanyana se va rila hi xihundla, a xihundla xa ku ondza ka mina, a xihundla xa ku ondza ka mina, ni va byela a yi nga va byela, ni va byela a yi nga va byela, no ndzile, no ndzile, no ndzile, no ndzile, no sala marhambo, no sala marhambo, no sala marhambo, no sala marhambo, meno dedeleka, mina no dedeleka, aye no sala marhambo, aye no sala marhambo. Shirimani wonile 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 no salama wonile wonile no salama wonile wonile no salama wonile wonile no salama wonile wonile meno dedeleka wonile wonile meno dedeleka wonile wonile aye no salama wonile wonile aye no salama wonile wonile no salama wonile wonile no salama wonile wonile. Mixer wa mina wa nkoka hi fambisa sweswo nongonoko minkondo ya tinghwazi madyambu ya namuntlha hi tshame na nghwazi ya hina vu Joe Shirimani hi karhi hi tiphina. Leri risimu i bomba bomba wa bomba wa bomba mchangani mchangani. Switsongo hi rona mativa xin'wana xi ni tsakisaka ngopfu hi nqambi i ku ri yi kota ku langutisa swilo yi vona swilo. A ni karhi aka nongonoko lowa wu nga hundza hi vulavula hi dokodela SJ Khosa tanihi nqambi ya vunanga bya choral. Nqambi yi vona swilo hi ndlela yo hambana ene yi hlamusela swilo hi ndlela yo hambana. Loko yi tsakile yi tsala tinsimu, loko yi khunguvanyekile yi tsala tinsimu, loko yi rila mihloti yi tsala tinsimu. So mi nga hi byela yini hi ku kombisa hi risimu leri xana? Risimu leri mativa risimu leri loko ni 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 ri tsala a ni vuye ni yima xivonini siku rin'wana ni ri nexe. Loko ni yima xivonini na ti languta na ti langutisa ni ri mara mina hi vomi ni xisa lexi ondzile ni ri nexe a xisa lexi ondzile and this qualifies to bring a song. Ma swi vona se no no and loko ni ka ni famba ko tala ni hlangana na vanhu va fika va ku va ni introduce va ku i Joe Shirimani. Ah ye Joe Shirimani phela wa tiva yini a hi hleketa ku loko hi vona Joe Shirimani i ta vona wanuna un'wana wo ta. So manje na swi ta ku risimu leri loko ni ba rona na mi byela in advance ku loko mi swi tiva ku munhu loyi va nge Joe Shirimani i nga ni byeli ku ni ondzile na swi tiva ni ondzile. So it becomes a nice song lero xilo lexi nga ni tsakisa hi rona xi fike xi ni humesela na lava van'wana va nga ondza lavo fana na mina na vona va twa va va ta ka mina ene ni vona ku vanhu vo tala va rhandzaka hi lava ya va nga ondza ku fana na mina. Ha bujola mi lamulerile mativa ha loko ni vona ku munhu a nga ni khomi kahle i la ku ni ta hi tlhelo leriya ba risimu leriya hi makumu ri n'wi nyike nhlamulo. Se it's very close to my heart. Ni swi tivile ku ri hayi swi kona leswi nga daka risimu leri. Kambe bu Joe hi twe buti Mkhonto la General Muska na buti Benny Mayengani va ri karhi va vulavula vakulungu va lava va vula mhaka yin'wanyani hi character kumbe personality ya n'wina ku kota ku titsongahata kambe vuswikoti bya ku kota ku tlakusa tinqambi ti kota ku humelela. Xin'wana lexi nga ntiyiso ngopfu i ku ri ku na swin'wana eka mahanyelo ya munhu leswi endlaka leswaku loko titimela a nga cinci, loko hisa a nga cinci, tinguva ti nga n'wi cinci, yena a kota ku yima a mahlweni. Leswi hi swi vonaka aka n'wina kambe a hi ngo hikuva mi ve na nkateko wa ku ri tinqambi letiwani mi va mutswari aka tona loko hi langutisa aka xiyenge xa swa vunanga. Xin'wana lexi hi xi tivaka ngopfu aka swa vunanga na vunyanyuri hileswaku nkarhi wa fika u tirha swi famba kahle kambe nkarhi wun'wani swa endleka loko u ya fika ri a ku heteleni ka riendzo ra vutomi bya wena u kuma swa ku swilo a swi languteki. Xana i ntswini leswi mi nga swi tsundzuxaka kumbe mi nga swi hundzisaka ngopfungopfu aka tinqambi ta vuyimbeleri bya hina bya Xitsonga mo ni mi byela leswaku phela hi tshembe n'wina hi n'wina mi nga rhwala mi rhwalaka mahungu mi kota ku ma hlamusela tindlela ta ku hambanahambana mi nyanyula mi chavelela mi khutaza. Ni tsundzuka ni vulavula na General Muska hi risimu rin'wana leri ri nga ni tlhava swinene loko a ku ku fa hi ku etlela. You know a mi swi tivi ku ri leswi mi swi endlaka swi endla yini aka vanhu hi minkarhi ya ku hambanahambana kambe n'wina tanihi lava mi rhwaleke vunanga lebyi mi rhwaleke ndzalama leyiwani xana i ntswini leswi mi nga swi vulaka eka tinqambi leti mi ti kuriseke mi ti kurisaka na lava va navelaka ku va vayimbeleri xana? Munhu ni rhanga hi ku khensa futhi pastor Wa mina loyi ni n'wi rhandzaka swinene. Hayi, mina loko ni twa marungula lama ma taku hi vafowethu laha, tanihileswi ni nga vula eku sunguleni ku mihloti ya mina yi le kusuhani ngopfu, a yi le kule, kambe ni fanele ni tikhoma hi ku a ha ri ku buleni ya mahlweni, ku hundza kwalano ni nge he twali ku ni ri yini. Mo ni sungula hi ku khensa mfo, hi vitana na mfo na general. Mfo na khensa lero sorry, loko ni twa vanhu lava vulavulaka hinkwavo laha ku na xi xin'we va vulavulaka hi xona, hi mina xi nga cinceki. There's one thing in common, which is loko ni swi veka straight aka mina, what you see is what you get. A ni pretend. Ni khensa swinene info loko mi kote ku na n'wina mi humelela laha. A ni tivi ku va mi kumisa ku yini, mara a swi na mhaka. Xa nkoka i ku mi kumekile, ene i ntiyiso leswi mi swi vulavulaka, hi huma kule. Na khensa mfo, a ka ha ri ka ha ri hava swo tala ni nga swi vulaku, kambe ni ngo Xikwembu a xi hi katekisi hi ya mahlweni. Hi teka vunanga lebyi byi ya mahlweni. Ni nghwazi namuntlha, hayi mhaka ya ku ni tiveka ku mina ni nghwazi, ni twa va swi vula ku ni nghwazi, kambe I still feel ku tinghwazi hi n'wina. Na lava mi nga vanhu lava ni nge loko ni tshamile ni hleketa hi vona ku loko ni lava ku endla risimu ni lava ku tsakisa mani, swi fana na leswiya ni ngo tinghwazi hi n'wina, mi swi tiva ku tinghwazi hi n'wina. Xikwembu xo ku katekisa n'wana mani, Penny, Penny Mayengani. Boti la mi nga kona loko ku mi na chance a mi busy, ma ni twa ni ri Xikwembu a xi mi katekisi na khensa n'wana mani, hi ku la hi humaka kona a ni ri swa maphepha na swin'wana swa ti-social media, swi na ti-language ta swoho, kambe ntiyiso wa ntiyiso hi lowu vanhu va ka hino, mina na Benny Mayengani ya vulavula on a daily basis, ende hi twanana ngopfu swinene, ene ni swi tiva ngopfu ku ri Benny Mayengani loves me to bits, ene na mina na n'wi tsakela swinene, ni n'wi rhandza to bits. That is why ku fika namuntlha hi endle vutlambi, na vunanga lebyi. Se ni ngo na mina na khensa aka wena, ni ri Xikwembu a xi ku katekisi ya mahlweni. U endla ntirho wa wena, hi kona hi ta ku seketela. Kambe ku na rito leri ni lavaka ku ri vulavula, leriwani is very close to my heart. Ni ti vutisa ku siku leri Xikwembu xi nga ni tekaka la misaveni ni famba, what kind of a legacy am I leaving behind? Tanihileswi tinqambi ta ka hina ti kotaka ku vona ku Joe i munhu loyi a nga va na nkoka swinene eka vuyimbeleri bya Xitsonga. Xikombelo xa mina hi lexi, loko Xikwembu xi ri ku ni tweni, na n'wina mi ri ku ni tweni, na Vatsonga va ka hina mi ri ku ni tweni, ni kombela ku mi ni pfuna, hi pfunana. Ni lava ku tinqambi ta ka hina kusuka namuntlha loko ni suka la studio lexi, mina hi ra mina ni ti byela ku ri hi fanele ku hi khomana hi mavoko. Loko ku ri na xin'wana lexi ni nga ku onhela xona, wa ni khomela. Loko ku ri na xin'wana lexi hi nga onhela na xona, a hi khomelaneni. Mina ni lava ku loko ni ta tsundzukiwa va ku hi tsundzuka Joe Shirimani, va n'wi tsundzuka hi ku hlanganisa Vatsonga, Machangana. Se ni ngo mina ni kombela ku loko ku ri na swin'wana na swin'wana leswi a swi humelela swi nga hi tsakiseki, a swi heleni. Aka mina kusuka namuntlha ni ri a hi khomaneni Vatsonga. Futhi ni tsakela na ku futhi hi ta va hi ri stage swin'we hi ti 1 ta September, le Giyani Stadium. Hi ta va hi ri kona hi karhi hi sapota. Ni ri boti na khensa Benny, Xikwembu a xi ku katekisi, swi ya mahlweni swa wena n'wana mani. Hi kona Prince Rangani, Xikwembu a xi ku katekisi na wena. Ni kombela ku ri loko ku ri na lexi hi nga onhela na xona, a hi khomelaneni kusuka namuntlha. Ka ha ri hava minkondo ya tinghwazi yin'wana ni nga yaku ka yona handle ka leyi. So this is my platform. I'm appealing na Vatsonga va ka hina, la mi nga kona, swi ta ku mi vanhu vo rhandza peace. Ni kombela ku mi hi pfuna, a hi pfunani hi hlangana, hi va nyanda yin'we. Hina a hi veni Vatsonga versus tinxaka tin'wana. I ra mina rero. Bojo, marito ya nkoka swinene, marito yo khumba swinene. Muyingiseri wa mina wa nkoka, i marito ya mutswari, marito ya nghwazi leyi ku vula ntiyiso swi nga na nkoka, hikuva loko hi khomanile hi va nyandza ta fikelela swikulukumba, kambe loko hi hangalakile swa olova leswaku hi tsandzeka, hi tshoveka. Matimba ya vun'we ma hlamarisa swinene. Khomanani mi ta fuwisa tiko, mi ta dyondzisa tiko, mi ta akisa tiko, mi ta tlhela mi tswala na vatukulu la ka timhaka ta vuyimbeleri na tinqambi. Mhaka yikulukumba a hi hundzeni la. Muyingiseri wa mina wa nkoka i nongonoko Minkondo ya Tinghwazi. Ni pfumela leswaku wa tiphina madyambu ya namuntlha ku ri madyambu yo hetelela laha minongonoko Minkondo ya Tinghwazi wu fambaka tiawara timbirhi, hikuva vhiki leri taka hi ta va hi ri na awara yin'we, kambe wo ni ku byela leswaku hi ta tiphina khomele swa kahle swinene, hikuva tinghwazi ti kona mani, vavanuna ni vavasati va kona lava gingirikeke va endleke ku hambana. Hi hundza yi la. Vito ra mina hi mina Post Ndlovu kusuka ka Ngove. Ni munhu loyi ni tirhaka na Joe as an artist. Hala tlhelo i munhu loyi hi va ku hi tirha as a ri composer, a kha ni producer. Joe i munhu loyi a nga na vutivi swinene, ende i munhu loyi a nga na mbilu yo leha ka music, loyi a rhandzaka vanhu lava a tirhaka na vona. Ende lexi ni tsakisaka legend ya hina leyi ya swi kota ku endla ku munhu a humelela ku ka swa music. I ringeta hi matimba ya yena swinene. Loko ni twa ku i ta va a ri ka Munghana Lonene as a legend, swi ni tsakisa ngopfu swinene, hi ku i ta ri ndzi leswi swo fana na sweswo, ku hina hi tirhaka na yena, hi nga kusuhani na yena, hi ta n'wi hoyozela ku no a yi mahlweni leswi a hi kombaka swona na tindlela leti a hi kombaka tona ka music, hi ku yena i munhu loyi ku nga khale a kha tirha music, swa hi aka hina hi tirhaka na yena, hi nga kusuhani na yena. Joe i tirhe na ti-artist letikulu swinene, na kumbe khale loko no kula va ha tlanga na vo Penny. A ni ti navela tinghoma leti Joe a va kha ti endla, na loko se ni ya kula a ni nga tshembi ku ta tirha na Joe. That's why a ni wu tiva khale music wa Joe, ku no nkulukumba loyi i munhu wa njhani, a no ka ni nge se tshama ni tirha na yena. Mara sweswi ni nga tirha na yena, na swi tiva no loko a tsakile na loko a nga tsakangi loko swi tiyile. So i munhu a nga talented ka music, i nyikiwe ngopfu, i na ndlela ya music. Mina loko ni kha hi tirha ni n'wi vitana Mr Finalizer, because hi laha swilo swi helaka kona. A na marito yo tala ngopfu, mara lexi ni khensaka hi xona i ku va Joe a hanye a hi hanyela na hina hi tirhaka na yena. Xikwembu xi n'wi katekisa a ya mahlweni a leswi a nga xiswona. Inkomu. Munghana Lonene FM. Makombandlela. Makombandlela. Mina hi mina Prince Rhangani, Mr Shirimani, ni ri ka n'wina hayi hoyohoyo kusuka kwele ka 2004 hi kha hi tirha swin'we swinene, hi endla swilo swi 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 tikomba ku hakunene e vunanga i bya n'wina, hakunene ku chaya i nyiko. Ku ta fika 2011 laha mi nge ti hayi he mkhulu, a hi endli swin'wana mani, hi endla vangoni va ndhawu va phela ndhava, va hi nghenile va banana ku hlaya ku xurha. Ni ri hayi tanihi nghwazi na tinyungubyisa hi n'wina Shirimani, yanani mahlweni, va kha hi dyondza swo tala na hina eka n'wina. Ni ri hayi mina mi ni khome kahle mkhulu, a hi phuxeni ndima leyi ya ha lehini, ya ha ri yikulu eka vunanga bya Xitsonga. Mi play role leyikulu, ma ha to playa role leyikulukumba, ha to khomisana xinhongana hi ya mahlweni. Hi ri hayi tivambeni, mi nga chavi, tivambeni mi nga chavi, ha to phusha, hi phusha swin'we swi ya maninginingini, swi tikomba ku hayi no hakunene mi landza mikondzo ya tinghwazi, minghwazi hakunene. Mina hi ku navela ka mina i ku siku rin'wana va ku hayi Doctor Shirimani, ni nga ku eka Squeezers Mangelo, hi pela mphama byi vupfa, hi pela mi sweka byi nandzika, na n'wina mi ma komba ndlela. Hi ku loko n'wanuna a ri n'wanuna i n'wanuna, loko a ri na n'wansati a ri na, ni ri hayi hina ha tinyungubyisa hi n'wina mkhulu Shirimani. Hi ri kulani mi ya maninginingini, Xikwembu a xi mi tlakusi, mi kula swinene. Munghana Lonene FM. Makombandlela. Makombandlela. Ahe Joe, I'm the only one known nge hi we Joe man. Wa swi tiva ku ri vulavula na mani hi mzala. I maxava la Desmond. Munghana lowu lowukulu kulu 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 swinene. Hey bro man, yo na marito mzala man, ku ri I am so proud of you, ku ri laha hi sukaka koho sukela le hi 94 swi kotlana na ti-elections, swi kotlana na ti-hit ta va Esther M, va JK Khazamula, na n'wani mfana nga n'wi rivala va nge hi Shadow la Mafist. Vito va Penny yo va ta swi ni yisa kule njhani my brother ku ri I don't know what to say. I'm just so very proud ku ri to have been your friend and to be your friend and to know you as a brother ku ri ni tsake njhani mzala ku ri na marito man ku ri wonge Xikwembu xi nga mi katekisa man Joe man khuveka hi ntirho lowu wo saseka. I mean, you've been evolving malembe lawa hinkwawo lawa you evolved ku ri a wu karhali and I mean the legacy leyi nga yi aka mzala ku ri yo I'm so very proud of you and I know ku ri shall live on. You are a true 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 veteran ka music, especially ka hina ka music lowa Xitsonga. Ku ri yo ni le kule ni le Cape Town man, ni swi kala na loko sometimes ku lava ku yingisela munghana lowunene ni nghena ka DStv ka munhu loko a ri ntirhweni se but hi pfuna hi leswa la social media. Hey, so swi ni pfuna ngopfu to keep tabs, you know, to keep in touch. A ni na ku ti repeat-a man ku ri I wish ku ri ti-blessings and everything leswi mi swi endlaka swi saseka swi ya mahlweni and keep that Tsonga flame burning ku ri tiko hinkwaro, you know. Munghana Lonene FM. Ka Munghana Lonene mi nge pfumari nchumu. Munghana Lonene makomba ndlela. Makomba ndlela. Mixer wa mina wa nkoka hi fambisa sweswo timinetse ku ri 12 ku nga si ba awara ya khume laha hi nga ta gimeta nongonoko minkondo ya tinghwazi. Kambe hi ndlela yaleyo hi loko hi ri karhi hi tlangela nghwazi vona Joe Shirimani, nqambi muhumelerisi nhenha leyi tinyungubyisaka hi yona eAfrika-Dzonga, leyi migingiriko ya yona yi tshoveke mindzilekano yi ya hambi ku ri eka tinxaka to hambanahambana etikweni ra hina ra Afrika-Dzonga. Muyingiseri wa mina wa nkoka, xana hi nga ku yini loko ndyangu lowuwani wa ka Shirimani, you know, wu yi tswalele nhenha na nghwazi yo fana na leyi xana, handle ka ku va yi bela mavoko yi nyika swiluva swa yona kwala moyeni? Bo Joe, loko Mr Post va vulavula, The Prince Rhangani na Budes va vulavula, i ncini leswi taka emiehleketweni ya n'wina loko hi nga siya hi ya mi nyika nkarhi lowu hi nge e-e mo vula ta le xifuveni, kutani hi mi nyika nkarhi wa ku wisa madyambu ya namuntlha? Hey, a ni hava marito. Ngopfungopfu loko swi fika ka Desmond Mashawa, I did not expect Desmond Mashawa ku na tifoni ta vona a ni na tona, ti le ka foni ya mina yi nga onheka. U kona loyi a nga na tona, na tshemba ku ze va kumeka. Thanks a lot Mr Mashawa, ni ri may God bless you. Ma swi tiva n'wana mhani ku hi huma kule. Ni nga si rivala before ni nghena ka lavan'wani, ku na Mambawulele loyi hi tirhaka na yena. Ni ri Mambawulele, ntirho wa wena wu kahle n'wana mhani, wa swi tiva ni nge ku rivali, ni ri please, let's keep the flag ya Xitsonga flying. Wa swi tiva mina na we ku hi tirhisa ku yini. Prince Rhangani, mina Prince se ni n'wi vitana Govela. Ri Govela yi ku Govela, Govela. Wa swi tiva n'wana mhani ku hi huma kwihi, and wa swi tiva ndlela leyi nga yi famba ku yi ve yi tika hi ndlela ya njhani ku fika namuntlha. People have different characters. A hi swi amukeleni ku Xikwembu xi nyike ndlela ya mina, Prince xi n'wi nyike ndlela ya yena na un'wana na un'wana. Prince, I'm appealing to you na wena n'wana mhani ku a hi khomaneni. Let's push this music u ya mahlweni. Thanks a lot ku u va i vulavula leswi nga swi vulavula hi mina, please. A hi khomaneni, ha rivalelana. Hi kombela ku Xikwembu xi hi rivalela tanihileswi na hina hi rivalelaku lava va nga hi dyohela. A hi rivalelaneni hi Xitsonga, ha swi tiva ku Vatsonga i vanhu lava va nga na i vanhu lava nga na va nga tikhoma kahle, i vanhu lava nga na nhlonipho swinene. I'm giving you a homework, Prince Rhangani, Benny Mayengani, Mr Post. Ni kombela ku ni mi nyika homework, ni lava ku vona mi te na homework mi tisa la ka mina ku mi endlise ku yini. Ni lava ku ri vuyimbeleri bya Xitsonga hi hlangana hinkwerhu. Valandzeri va hina, ni mi nyika homework please. Ni kombela ku Joe Shirimani loko a famba na van'wana lava nga ta kandziya ka mikondzo ya Joe, na lavan'wana va nga ta va tinghwazi, va siya ti-legacy ta kahle ka Vatsonga. That's my character. Mr Post, Xikwembu a xi ku hlayisi n'wana mhani, ni ri a hi phuxeni ya mahlweni. Titalente letiwani hi ti nyike hi Xikwembu. A hi, let's appreciate each other. A hi pfunaneni, A hi seketelanini, hi yisa vuqambi mahlweni, hi va a good example ka vana va hina. Va swi vona ku ri okay, Post na tshemba ku yi na swihlangi, Prince na tshemba ku yi na swihlangi, na tin'wani titlambi na tshemba ku mi na swihlangi. Let us set a good example eka vana va hina. Tanihileswi na mina ni nga tshama la ku na n'wana wa mina i Brace la, I need to set a good example. Ni khensa swinene, Xikwembu xi mi hlayisa, xi mi katekisa. Wow, but Joe, on a soft note, ntsundzuka ndzhaku le loko hi hlangana, vana va swi tivi ku yi tirhe swin'we. A mi twi ni ku pastor wa mina ni n'wi rhandza ku swinene, na bibele ya n'wina leyi nga nyika yona ya ha ri kona. Ya ha ri kona. Futhi, va yi hlaya kaya. Ene futhi xin'wana ni nga rivala ku va byela, ni munhu loyi ni nga nghena, ni nga kurisiwa hi ndlela ya vukhongeri swinene. At some stage I was a ni ri voko ra mfundhisi. Lero ku ve na music swi nga nghenela, swi nga ni susa swi ni yisa a Joni. Swo fana na sweswo, ni munhu loyi ni byi landzelelaka swinene vukhongeri. Ni ngo pastor wa mina loko ni tshame la ni katekisekile, ni ri na khensa, na khensa Xikwembu a xi mi katekisi na ntirho wa n'wina. Joe, i lava khensa swinene, lava khensa swinene ku vula ntiyiso, mbilu ya n'wina hi dyondza swo tala eka n'wina. Joe, mo ni teka nkarhi lowu wa timinetse timbirhi tinharhu tanihi xitichi Munghana Lonene FM, vurhangeri bya xitichi But Lawrence Ubisi, murhangeri wa ti-program wa ku khomela Sis Rose, Chabalala, sweswi Tebogo Magubane, muhumelerisi wa nongonoko Minkondo ya Tinghwazi, na mina Pastor Strike, hi lava ku vula ka n'wina Bu Joe amahlweni ka Afrika-Dzonga hi ku angarhela, leswaku ha khensa, hi mi nyika swiluva swa n'wina kwala moyeni, hi ri minghwazi, mi lo swi tirhela, mi lo swi gingirikela. Hina ku vula ntiyiso hi lo na swi vona hi ku e-e mo hi swi tlakusa, ma hanya, ma swi yingisela, mi twa vanhu lavo tala a va ha tele, ko va ku nkarhi a ni ri wu pimiwile, kambe a va ha tele vanhu lava a hi lave ku ri va ta va mi tlangela, ku katsa na vayingiseri va n'wina na varhandzi ni vaseketeri va vunanga bya n'wina. Kambe hi timinetse timbirhi, xana mi nga ku yini eka varhandzi va vunanga bya n'wina eka Afrika-Dzonga hi ku angarhela loko ha ta mi tshunxa ya ka mahungu ya awara ya 10 evandla ka wona mutirhikulori MJ a ta ku ta mbilu yanga? Xana mi nga ku yini eka Afrika-Dzonga ke? Eka Afrika-Dzonga ni ta rhanga hi xitichi xa ka hina xa Munghana Lonene. Xi ni kurisile. I xitichi lexi nga hi kurisa swinene. Na tsundzuka ka ha ri na va tatani Phephenyani. Kwalaho ku fambeni, va ka va cincana hi ndlela leyo, ku fika laha va nga kona. Ni ri na mina ni rhandza ku khensa ku va ni fike laha. Ni tshemba ku vanhu va swi twile ku Joe ma tele mahungu, ma lava nkarhi wo tala. Ni tshemba ku va swi twile leswi va nga swi twa hi Joe. Ni ri na khensa, ku va mi hi kota ku na vanhu va kota ku swi tiva ku hi va mani, hi huma kwihi. Ni tshemba ku platform leyi yi va nyikile nyana, yi va tshwetile katsongo vanhu va ka hina ku Joe Shirimani i mani, i huma kwihi. Na va psychology a ni n'wi riveli na yena. Mfana wa mina, Psychology. ni nga ku rivali. Na wena u dlaya hi ku tlela ngopfu, vona wa ni tlerisa manje. Na khensa. Ni ngo, mi ya mahlweni. Mi endla ntirho wa kahle swinene. Hina a hi sapoteni xitichi xa ka hina, Vatsonga va ka hina. Hi swi tiva ku hi xona xi hi tekaka, xi hi yisa ku le, xi fika xi hi expose ka vanhu lava nga koteki ku va hi tiva ku va mani. A hi sapoteni, lava ku xitichi xa hina xo xi wina masagwadi mo tala swinene kwale mahlweni. Na khensa, mina ka ha ri hava mo tala ni nga ma vulaka. Ni ngo Xikwembu a xi vi na hina hinkwerhu, xi hi hlayisa, hi teka Xitsonga xa ka hina, hi va Vatsonga lava hi khomanaku, hi hlanganaku, hi teka flag leyi ya hina, hi yisa ehenhla. Mhaka yi kulukumba swinene. I bo Joe Shirimani va vulavurile nghwazi ya hina, va pfala ku nongonoko Minkondo ya Tinghwazi eka nguva leyi ya tiawara timbirhi ta nongonoko Minkondo ya Tinghwazi. Pfale kahle swinene. Vhiki leri taku hi ta va hi ri na awara yin'we ya Minkondo ya Tinghwazi, ivi loko yi ku awara ya 9, But Sydney Baloyi va tata na Jazz and Fusion, kasi namuntlha makwerhu, MJ ta va a karhi na yena a gimeta ta mbilu yanga kwala, kasi i siku ra ku gimeta namuntlha, kambe hey, hi gimete hi swigingi leswikulukumba swinene, na But Joe. Se sikhombo loko mo marito mambirhi manharhu va swi twa ku mi kona ndhawu leyi, Thon, loko wo tshunela mi ko marito mambirhi, loko ku mi lava ku pfumelela, pfumelelani, mara loko mi lava ku vula swin'wana, vulani swin'wanyana. I ndyangu lowu, i ndyangu lowu hi lava ku khensa swinene. Se sikhombo Marito mambirhi manharhu eka vayingiseri ni varhandzi va vuyimbeleri bya n'wina. Xeweta hinkwavo vayingiseri va Munghana Lowunene. Na ku khensa Pastor Strike. Na ku khensa Munghana Lowunene ku ri va nominate Buti as nghwazi. And then kahle kahle a hi buti ka mina. I papa. He's my daddy. Hi vona lava nga ni kurisa ka music. Ni khensa hinkwavo lava a va va ndhundhuweza lawa ni ka radio. A na wo tala marito. Inkomu swinene. Ton. Xihlahla. Ahi ni xeweta hinkwavo. Ni khensa na n'wina pastor. And ni khensa na marito ma papa eka mukhuva ni motivate ke kona. Well, it's true when they say you should stop wishing, but then if you want to do it like to reach your own target, then mele me hit the target as the way it is. Khensa vo tala lava ni sapotaku. A hi khomanini, hi akana. And yeah, I can't say much. Yo, mixer wa mina wa nkoka hi sweswo i nghwazi xibombi xibomba na vana va xona hi hangalaka hi pfala nongonoko minkondo ya tinghwazi xiyenge lexa tiawara timbirhi hi ndlela leyi. Swilo tala ka Munghana Lowunene. Vukhongeri vunanga na mafenya.